Мин сахабын. Икки байҕалы ситимниир улуу эбэ оҕотобун, алаас мааны хатыҥабын, тайҕа аарыма тиитэбин, халлааны хайытар очуос тааспын, хорсун үөстээх ньургуһуммун, күҥҥэ көччүйэр күөрэгэйбин, саҕахха саһар саарбабын, түҥ былыргы төрүттээх хоту дойду кыыһабын, Хотой кыылтан ситимнээх хойуу хааннаах сахабын, улуу омук удьуорун тиһэ сылдьар урааҥхайбын, кылыһахтаах хомуспун укта сылдьар тумаппын. Араас дойду сирин сиэлэн кэридэхтээн көрдөрбүн, дойдум буора алаас сыта тардан ылар күүстээххин. Көхсүм хараҕа күүһүм миэнэ, улуу дьонум өбүгэм тыына, охтор күммэр хайыҥ анньар сирим-дойдум сүдү кыаҕа. Хомуһуннаах тойукпунан хонууларбын симиибин, алы аптаах ырыабынан алаастарбын алҕыыбын, арҕаһыттан тэһииннээх, Аар айыыга итэҕэллээх, алгыс тыллаах, күн таҥаралаах, өлбөт үөстээх сахабын. Тылым сүмэтэ сүрэхпэр, омугум тыына үс куппар, инники кэскилим итэҕэлбэр, самныбат саргым сахабар.